Чапаева Наталья ятлӑ. Карапашри пуҫламӑш шкулта виҫҫӗмӗш класра вӗренетӗп. Петӗр Хусанкай сӑпка юрри. Сӗм вӑрманӗ, ваш та ваш, сулхӑн ҫилӗ, каш та каш. Эс ан ҫуйӑх, ан ҫухраш, Ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш, урупа ан тапкалаш, аллупа ан ҫапкалаш, аннӳпе эс ан тавлаш, ҫывӑр аптраман тавраш. Ӑшӑ ҫумӑр чаш та чаш, ӳс калчам, ҫӗклен эс яш, ҫӳлерен ҫӳле кармаш, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Юлташпа эс пул юлташ, усалпа эс ан паллаш, тӑшманпа ан пул йӑваш, ҫывӑр аптраман тавраш. Вырӑспа та тӑванлаш, тутарпа та эс туслаш, пурте пирӗн хурӑнташ, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Малалла утсан малаш, каялла юлсан каяш, Чӑн ҫултан эс ан аташ, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш.